bonsoir à tous. Bienvenue au Printemps des Poètes, bienvenue dans la Tour Saint-Thomas pour cette performance. Pour votre plaisir et pour notre plaisir, je vous demanderai d'éteindre bien le portable et de les mettre en silence, en tout cas de les taire pendant une heure. Merci. Assez de mots, assez de phrases, assez de vers, assez. Plus rien ne s'interpose à ma vision du désert. Pas même le langage et les petites voix qui courent dans ma tête. Le souffle du vent fait comme des ratures dans mes yeux. Je suis tombé quelque part, entre deux parenthèses, en plein milieu d'un livre. La tempe posée sur une carte de l'Afrique, évanouie par je ne sais quel sortilège, mais réveillée, allongée sur le sable, avec des diamants plein les poches, un iPod et un passeport mauritanien. Dans la bouche, un goût de menthe amère. Je devais être bien solitaire pour m'effrayer moi-même, le temps d'un voyage. Mais là, c'est la plénitude curieuse, c'est la révélation, c'est un sortilège. Planté là, au milieu de ce désert, parce que rien n'est écrit. Il est forcément midi, il fait très chaud. Sous mes doigts, les grains de sable ont une texture similaire aux feuilles de mon carnet que j'ai laissé quelque part. Je n'ai ni eau, ni chapeau, je déchire ma chemise, je me fabrique un turban en pensant très fort à je ne sais quel compagnon, un maharaja de bande dessinée. J'ai encore une petite voix dans l'oreille qui résiste à la fatalité et qui me dit « il faut traverser » ou encore « ne pense pas à t'en sortir ». En fait, c'est une invitation, une sorte de fragment spirituel sans jamais joindre les mains autrement que pour se mettre des claques. C'est faire mystère de sa propre chair, avec son ombre et ses ongles longs, ici, avec ce soleil consigné et ces dunes impossibles à décrire, et ce silence qui respire mieux que moi. Je marche, j'ai la bouche pleine de suie. Je suis comme mille bleus de cette sueur qui fait l'urine et aussi l'eau qui trouble la vision, qui m'indique les oasis. Et ça y est, j'ai compris. Je suis un personnage. Car des images remontent à la surface, des scénarios possibles, des désirs et des buts d'amnésie qui me rendent un peu bancal. Il y a donc quelqu'un qui me décrit, qui me dessine, qui me rature sans cesse, qui me fait ramper, qui m'assèche la bouche, qui me fait hurler de douleur.
Israël à la Maine. C'était un Smith-Trayer ou un Messerschmitt, je ne sais plus. Damned, ce sable est si doux, malgré l'odeur de kérosène brûlé qui me bouffe les narines. J'ai encore des yeux pour apprécier la beauté de ce paysage lisse. J'ai des égratignures partout, des cartouches dans les poches, une carte du Sahara toute fripée. Et la fumée de l'avion panache le ciel de noir. Je marche lentement. Il n'y a plus d'escadrille, plus de guerre, plus de radio, plus d'ordre sonore. Le silence explose dans mes oreilles. La beauté sublime de ces courbes millénaires, de ces traits de sable ondulés, semble vouloir me dire de lâcher toute certitude. J'ai l'impression de piétiner des âmes sacrées à chaque fois que j'arpente une dune. Là, une plaque de marbre dans le soleil, une médina toute proche et fraîche. Non. Dessus, une inscription à mon cher Saint-Ex. Saint-Exupéry est déjà passé par là. J'avais lu Saint-Ex, juste la 4e couverture. Mais il était pilote lui aussi. Non. J'étais à bord d'un cargo en provenance du Portugal. À son bord, j'ai croisé un type un peu sauvage, mal luné, répondant au prénom d'Arthur. Il convoyait des caisses de carabines avec son équipe de bras cassés. Il était tatoué sur les doigts. Et à travers sa barbe, on voyait qu'il avait une gueule d'ange. La seule chose qui l'évite durant le voyage, c'était une sorte de prophétie étrange. La vraie vie est ailleurs. Et j'y suis presque. Il me disait ça à moi, en regardant le ciel encombré d'albatros. Autour de lui, les porteurs de caisses, africains, le sourire éclatant dans le soleil, étaient en train de jouer aux osselets sur le pont. Le cargo a fait naufrage en pleine nuit. Je me suis évanoui pour me retrouver au petit matin sur une plage infinie, le dos attaqué par une mouette qui venait me bouffer la peau. Il y avait une caisse de carabine non loin de là, complètement fracassée. La vue du ciel bleu m'a rafraîchi les yeux. J'avais horriblement faim. J'aurais bien mangé une sardine à l'huile. De la plage, j'ai vu les dunes du Sahara. J'avais l'impression de voir des vagues figées sur une photographie en sépia. Il me restait un sac en plastique avec ma barbe de 3 jours. J'avais pris des jumelles et une gourde pleine d'eau tiède. Le Sahara, l'Afrique, des lieux inconnus pour moi mais fascinants, forcément exotiques, mais aussi romanesques, mystérieux. Je n'étais qu'un voyageur de commerce avec ses contrats, ses papiers. Je me retrouvais sans rien, sauf l'immensité. L'immensité. Non, ce n'est pas la vérité. Je me suis évanoui d'une prison. J'ai couru comme un fou avec mes potes de captivité. Abdel, Manu, Jean-Claude, Victor et moi. Qu'est-ce qu'on foutait là? Du tourisme? Du commerce équitable? Un week-end entre potes au bout du monde et qui a mal tourné pour une barre de shit retrouvée dans une valise. Nous, on voulait s'éclater, voir du pays, faire des photos en 4K et montrer à nos copines qu'on est des aventuriers. Bref, ça a mal tourné. On est venu en pleine nuit nous arracher de force au sommet. On nous a mis dans une geôle, au manioc et à l'eau. Au bout de 3 jours, on a fait le mur, on nous a tiré dessus, mais les balles étaient un peu feignantes. Ou alors on était trop rapide. J'ai couru avec mes chaînes en riant.
heureux d'être libre, chanceux d'avoir échappé au bal, insouciant, inconscient. On s'est perdu en courant. Courir sur le sable, la nuit, est une drôle de sensation. On a l'impression d'additionner des kilomètres d'oreillers serrés les uns contre les autres. Au petit matin, je suis arrivé à un campement de Touareg. J'avais un peu peur, mais par-dessus tout, j'avais faim. J'avais soif. J'ai parlé avec mes mains pour me faire comprendre. J'ai ouvert ma bouche avec mes dents bien sales. Et ça les a fait rire. L'un d'eux m'a offert un verre de thé brûlant. Je l'ai porté à mes lèvres. L'odeur du thé me coupa le nez et me raconta plein d'histoires. Des rituels avec des gris-gris de sorciers collés au temple et plein de petits enfants noirs qui chantaient autour de moi. Ça m'a emporté, ça m'a rendu ivre. Je me suis mise à danser jusqu'à la transe. J'ai tourné sur moi-même de plus en plus vite. J'ai battu le sol avec mes pieds, comme possédé par un espèce de démon pervers et malin. D'un seul coup, je me suis arrêté. Sur moi, les grands yeux étonnés des Touaregs, avec toutes les rides, toutes les plissures de leurs paupières, leur peau sombre et charnue. Ils avaient l'air beaux et dignes. Moi, à côté, je n'étais qu'un gamin. Je leur ai fait signe de la main. J'ai dit merci. Et j'ai bu à grand fracas. Le verre de thé. Au fond du verre, une sauterelle. Je la fais tomber à terre. Elle saute sur mon épaule. J'entends un air de sitar. Le campement de Touareg a disparu. Il n'y a que des dunes à perte de vue. Sur l'une d'entre elles, je vois une bibliothèque avec des livres reliés, dorés à leur fin. Toute la collection de Blestendars, de Charles Bukowski, de John Ford, de Jack London, et même Arthur Rimbaud. Sur une autre dune, une horloge, et derrière, juste derrière, un piano à queue. Dans le ciel, je vois un dôme de verre avec des reflets roses et bleus. Ce désert est en fait un immense sablier, identique à celui qui venait chez ma mère, celui dont elle se servait pour mesurer le temps d'infusion du thé. Du thé vert, du thé noir. Je continue de boire. Avant Z, de ce que croit la langue, avant de dire, l'humilité d'un signe, des mots pour les pierres et des déserts inédits, un souvenir de poussière rouge avant la fièvre, un oiseau rare, un ciel, un temps pour écrire.
C'est l'heure de pleuvoir. Je ne demande pas l'averse qui me blesse, c'est de la colère ancienne, dans une poubelle aux couleurs de l'arc-en-ciel. C'est loin les Cyrus, les crachoirs du temps, qui font les morveuses et les ombres. Non, je ne peux pas m'étendre dans l'herbe trop verte et la fuite des couleurs. Je ne demande pas la pluie du soir, qui dessine au couteau des sourcils sur le pavé, ce que jamais la mer me fait. Sans attendre les raisons de s'étendre dans la boue, les coudes dans les flaques, je ne réfléchis plus la bave aux lèvres, je coule dans une mauvaise pierre. Je ne demande pas le crachin sur le front, comme un cycliste sans lumière perdu dans la nuit, écœuré par le mensonge d'un vieil orage sur une planète inconnue. Je ne plante pas d'aiguilles sur des carpes trempées, car mon désespoir fait une sorte d'inondation entre l'œil et l'oreille interne. Je ne demande pas des mots mouillés et des mains jointes. J'ai trop horreur de la durée des pousses sur le toit. Je préfère la corne qui pousse dans la mélancolie. Tout ce qui se décline comme un sac de sucre déchiré, des rigoles à laver, des chaussures humides et des pensées qui donnent à boire. Je ne demande que l'heure de pleuvoir. À la renverse, dans l'herbe crue, après le pochoir du matin, les traits de nos couleurs pleuvent en mauve ou en jaune pétale. L'idylle pour chercher la main dans le bruit d'un rire qui me plaît, pour ta silhouette douce, pour le dessin de la pluie, pour ton sommeil invité, et réfléchir à se pencher sans avertir sur tes lèvres à midi. Et j'en emporte à crever au ciel, des dents pleines dans un verre musical. Elles frisent dans la passion de l'amitié, elles me font mal, comme la plume dans le meilleur de ma joie. Je ne vais pas tarder à renaître dans cette pomme. Si tu la vois, tu pourras la manger sur l'étagère. Il suffit d'une ombre pour faire un bâtard. Et j'ai toujours en moi ce départ de réunion. Un reste d'âme calcinée, comme une errance longtemps confuse, éprouvée sous le ralenti des nuages. C'est un peu de la mort du temps, ma nerveuse mémoire. Une griffée de retard et je me blouse en épouvantail, pour la passion fixe des volatiles. Tranquillement débordé pour déjouer la rumeur des galaxies, l'univers de derrière, ou les yeux d'agitants qui tracassent le silence. Sur ma béguine accroupie, un rêve se dépose. Pour continuer avec la solitude, il faut parler tout bas. Laissez la présence murmure. Voyager avec les mots, et puis sabrer la dune comme un pli de fortune et vérifier tous les continents. Je cède mes tempes dans un tour de domino, nu et déserté sous la plus bégayeuse des nuits.
L'écho d'un seul domino pervertit l'oreille, et tous les doigts des femmes. Je suinte avec toi sans cesse, dans le creux du devenir tendre, cette épaule de consolation. Même le sourd entend la caresse, l'indicible joie que tu me donnes, ombre désormais dénuée. Au détour des joues, une lumière. Le poème avait besoin d'un passeur. Avec des urnes à patrie, maintenant, tous mes vers ont un verso. Un verre d'eau pour vide mémoire. C'est peu de perdre que de boire. Une bulle remonte à ma misère, la plus soulageante, la plus riche en actes manqués. Tant de gouttes à la mort d'un sentiment, et tant de phrases mouillées dans une bouche menteuse. L'eau toute seule nettoie les diamants et les taches des mots sur les comptoirs. Par hasard, je mange une pêche dans un glaçon, et le courage creuse ma vie servie au verre. Le temps et la distance. Au mémorable kilomètre, craché sur la vitre, en paysage danseur, je ne suis qu'un passager devant son horloge. Au souvenir des nuages et de la pluie, tombés dans le coffre, mimant l'éternité et la mouche, j'organise la vente du vent. À ces moments de perforation du grand vide, résolu sous l'immobilité, avec le charme des cartes, je roule dans chaque fossé numéroté. À l'instant même, je suis le tracé de mon souffle, porté par le génie d'une seconde et la médiocrité de la vie. Pendant l'éternité des soupirs, j'invente un long travelling sur des maisons vides, des décors transparents, et les aiguilles de ma montre disparaissent. Ici,
Maintenant, une page de pénétration, au chaud et dans le creux des lenteurs agiles. Il faut se nourrir avec l'été et faire silence. Un seul soleil doté de gris et de doigts pourpres pour terminer les rayons. Et nous voilà rassasiés, la corne sur la langue et dans les mots. Même sédiment pour le fou qui m'écorche et fait le creux jusque dans le cœur des pointes. L'encre à la température de la pièce, dans mon hôtel, quelque part à Pierre-la-Lune. Pour que le stylo pointe au cerveau nord, le buvard doit tremper dans le sable. À nouveau en poche, un précis de turbulence, de l'encre, de la sueur, de l'alcool, tout ce qui ruisselle dans nos mains de voyage. Là, un chien qui aboie. Il t'avertit quand les nuages, un peu trop lourds, te font de l'ombre, comme pour couper l'amour avec un peu d'herbe fraîche. Dans les plis de mes paumes, des souvenirs décorchés vifs que je retourne contre moi. Ce soir, j'adresse un sourire dans les filets du mystère. Et à l'ombre d'un baobab, je mange le cœur d'un palmier. Ce que vous dites est vrai. Du sel des paupières à la dernière des vertèbres, le corps est inhabitable pour celui qui vit. Pour l'omelette et la philosophie, c'est le même ennui. Note sur le soleil, éphémère plateau de rides et de rayons noirs, servi pour l'exemple. Ou alors, lecture souple de l'été pour le signifier des mouches et de ma joie. Sur certaines dunes, le sable côtoie la poussière. C'est le caprice du temps dans les oublis du vent. C'est dans l'air, le parcours des arômes, moins l'âge de ma violence, ou comment boire le sirop du bambou et sucrer doucement le feu des mots pour le progrès de nos rires.
Mes tempes, bleuies par les chiffres d'une colère, voilà que sans savoir, mon amour, je remets le drap qui me sert de turban. Penche-toi sur les ratures, tu apprendras à lire dans un miroir et à mentir sur mes mains. Sur le marché, des fripes, des serpents baignant dans l'huile et tous les déchets de l'Occident. Des iPods tout neufs entre deux paires de maracas et moi. Moi, j'ai imaginé mettre des poèmes à la découpe sur des tapis bariolés. Pour mes opinions, j'ai des fourmis qui viennent m'aider à soulever mes pensées. Ma vieille machine à écrire ricane. Elle bloque les consonnes, n'embrasse que des voyelles. Elle me dit « Tu devrais lire Le Festin nu de William Burroughs ». Je lui réponds « Va te rhabiller ». Le devenir de mes sécrétions terrasse toutes les pensées. Le mot doit s'émouvoir avec un peu de salive et toujours se contredire. L'amour, c'est le suçon d'époque, avec des baisers à inventer dans cette vie nettoyante. Après, c'est comme une ancienne danse. On se souvient des gestes, mais on reste assis avec nos chaussures neuves. Écrire un poème directement sur l'arbre, c'est être sans papier, mais avec la conviction de l'écorce et des mots les plus écorchés. Voici le fardeau de nos textos, tout ce qui nous quitte dans une bobine d'argent, tout ce qui partira dans des caniveaux numériques. Vous sentez cette odeur? C'est la fumée des cartes postales brûlées. C'est la vie du désert, en dessous du nez plein. En préparant le thé, les chiens dansent avec les chameaux, les oiseaux dessinent un alphabet. Devant tant d'émerveillement, le rire a gagné les fruits. Un enfant tête à midi le lait des cimes du paradis. Du réverbère tombe
peu de lumière sur les mots, les meilleurs et les incompris. Tôt le matin, j'entends Jeff Acoli et sa bande faire tourner les mobylettes sur la grande rue à Dakar. Ça rit, ça gueule, ça chante. Au milieu de la troupe, un poulet effrayé court tout seul. L'amour, c'est pour le lavage à froid. C'est une ombre divergente qui nous caresse quand nous sommes loin l'un de l'autre. L'illusion nous porte, nous trahit, nous donne envie de nous laver. Viens là, tout près. Je t'échange un livre contre un morceau de bois brûlé. Je veux lire dans la fumée et dans la cendre une histoire vraie de tous les morts de soif. Faire des phrases, et des enfants de phrases, parfois violents, souvent solitaires. Même un rire a appris à les blesser, pour un rien. Alors je les métisse avec la couleur des voix. Ainsi délivrés au cœur du monde, ils vivent. Les écrans du monde sont des oasis numérotées. Et nous ne sommes que des fichiers transportés par les larves ou les chameaux. L'œil souffle, la bouche revoit, l'oreille sent, le nez écoute. Mes yeux te parlent. Mon modèle, c'est le corps transpirant. Il remet tout à l'endroit si c'est pour toi. Et le silence m'inspire si je brûle une plume sur un ventre de couleur. Et je cours, la main sur mes yeux, plus souple que jamais. Après la soif, le désert s'épuise. Et je recycle mes baisers au creux de ton aisselle. Ardemment, le soupir du sorcier accompagne le voyage de mon souffle jusqu'à la lune. Jusqu'en Mauritanie, j'ai préféré le sable. À travers le pays, j'ai convoyé des caisses remplies d'encre, mais aucune n'est arrivée au port. J'avais trop hâte d'écrire que de partager un sentiment de déjà-vu. À peine le poème posé, voici
voici l'enjeu des visionnaires. Un trompe-l'œil encourageant et quelques fissures pour me savoir prisonnier. Moi, j'ai détecté des rochers ambitieux quand j'aurai l'heure de partir. Pluie de la première tête. Celle qui n'est pas tombée sur moi, celle qui vient de toi. Mon Dieu, que j'aimerais être celle-là. Goutte de lait, goutte d'or, de sang perlé au bord des lobes, goutte d'argent sur des pétales de fleurs, que de penser dans une bulle d'air qui roule avec la rosée, empruntée au matin des fenêtres. Celle qui n'est pas tombée sur moi, celle qui vient de toi. Tu satures le silence, les larmes aux yeux, et fais et refais toujours des jeux de mots sur la mort, comme un squelette qui joue au bilboquet et mange le midi à la cantine. Celle qui n'est pas tombée sur moi, celle qui vient de toi. Enfant, je fuyais les fontaines. À l'eau, je préférais la menthe, goutte à goutte haut perché sur les tabourets des robinets. Parfois, un arc-en-ciel colorait l'espace intérieur d'une larme. Celle qui n'est pas tombée sur moi, celle qui vient de toi. Mise bout à bout avec l'espoir de gel, on compte et recompte les pieds dans l'eau. Et le temps vient durcir nos rêves prémonitoires. On les retrouve tout au bout du comptoir, à déborder des verres de bière et des blagues somnifères. Celle qui n'est pas tombée sur moi, celle qui vient de toi. À travers un écran de vapeur bleue, je vois un enfant qui dessine à la craie sur un mur, un chien méchant, une voiture, le visage en sueur d'un vieux boxeur. Celle qui n'est pas tombée sur moi, celle qui vient de toi. Aigrelette, maigrelette, une tache d'encre survit dans ma main et donne envie de te relire. Pluie de la première tête.
Chaque fois que je vais quelque part, je rencontre quelqu'un. Avec ses valises bleues et roses, posées sur le trottoir. J'en prends une et l'autre. On s'accompagne en se reniflant comme les chiens jusqu'au prochain train, prochain avion souterrain. On parle de la vie, du travail, de la santé, de l'amour en dernier. Les gens sur la route ne se délient pas comme ça sur le cœur. Dans une poche, un plan du métro. Dans l'autre, un billet de train deuxième classe. Si tu veux, si tu voulais, tu partirais vers des îles en Afrique, où tout le monde se tient la main, où tout le monde chante, danse, rigole, se gratte le cou. Pousse ta voiture pour sortir du fossé. Se plie en quatre pour un grain de café. Mais une boîte de conserve te retient. Des tas de choses te retiennent. Ta cravate pour commencer. Et puis les conventions, les horaires. Il faudra bien 2 poèmes pour ne plus penser à ça. Alors, qu'est-ce que tu bois? Homme ou femme, ça n'a pas d'importance. Quand t'es à l'heure, il n'y a plus d'heure. Impossible de s'endormir sur nos plaintes, mais on peut discuter dans la fumée. Comme ça, pour rien. Pour voir si c'est possible d'aller voir dans l'âme des gens. N'importe lesquels, ceux qu'on trouve sur sa route. Les gagnants, les perdants, les tricheurs, les bêtes. C'est jamais indiscret puisque c'est la vérité. On arrive. Il va être l'heure de s'en aller. Le quai est désert. Regarde ton billet. Voiture 17, place 32, côté fenêtre, à coudoir en velours. Prends soin de toi et fais la bise à tout le monde. Dis-leur qu'à chaque fois que tu vas quelque part, tu rencontres quelqu'un. Je vous ai parlé des poèmes, maintenant je vais vous parler des poètes. J'ai une longueur d'avance sur celui qui écrit. Je suis doté de lèvres pour dire le non-dit. Ainsi, j'organise votre mémoire et présente mes vers pour faire chic. Mais mes larmes autobiographiques ne sont que des fonds de tiroir. Tous les poèmes, même les plus attristants, sont des déclarations d'amour, à retardement. À l'écrit, je suis un orphelin de naissance. À l'oral, c'est la même performance. Toujours la bouche au niveau du cœur, à remonter le cours de vos amours ou de vos amis, selon la bravoure. Qu'importe, vous êtes ma famille, lecteur. Tous les poèmes, même les plus emmerdants, sont des déclarations d'amour, à retardement. Ma foi, ma main ne meurt pas, mais moi, je suis mort plusieurs fois.
Je me suis éparpillé tout entier. J'ai laissé tomber mes feuilles. Autant de supports pour revivre le deuil à la morte saison, couché sur le papier. Tous les poèmes, même les plus pourrissants, sont des déclarations d'amour à retardement. J'ai jeté mes brouillons de chair et relevé mes ratures de pierre, car j'étais plein d'un mauvais papier. J'écrivais au couteau sur la page blanche et rêvais de brûler vos planches, sans savoir que je tuais la modernité. Tous les poèmes, même les plus désarmants, sont des déclarations d'amour à retardement. Si vous m'avez suivi à la lettre, vous savez que je mens, peut-être. J'ai assez de nerfs à la maison. Et pour vous plaire, je m'adoucis. Je suis un exfolié, un ex de la folie. J'ai jeté les vers pourris de ma raison. Tous les poèmes, même les plus inquiétants, sont des déclarations d'amour à retardement. Mais j'aime lire le regard des autres, avec ou sans paupières, les autres. Et je voudrais mourir de lire, plutôt que d'aimer entre les lignes. Je voudrais qu'une femme me cligne et m'emmène avec elle écrire. Tous les poèmes, même les plus indifférents, sont des déclarations d'amour à retardement. Inventaire de la nuit, vue l'autre jour. Une plage souple et rose qui m'ennuyait. Une autre plage à côté qui coupait tous les miroirs. Ceux de nos yeux, ceux de la mer fraîche. Personne n'était partant pour écrire. Personne n'était partant pour vivre. Il me semble que les notes surgissaient entre les bruissements d'ailes des oiseaux. Armé de ma mélancolie, je jouais ainsi. Les pieds nus comme naguère, venant au souvenir assez lentement, avec ses yeux bleus, et le rire m'étourdissait. Personne n'était partant pour écrire. Personne n'était partant pour vivre. Arrondir tout de ce pas, retenir la fièvre, imaginer désosser le ciel en vain, pour chercher des nouveaux courants. Un seul homme s'est laissé faire. Par amour, il a toisé la mer. Et il a signé l'horizon de ses doigts. Et moi, pour continuer, j'ai fait des phrases dans les rochers. J'ai fait des phrases dans les rochers. La danse de l'amertume. Je n'ai pas et pas de mes larmes. Ce soir, je marche dans un ray de lumière mauve,
en pensant à la pluie des jours heureux. Un couple de gouttes de sueur roule sur ma tête penchée. J'ai déchiré mon chapeau argentin et j'ai rayé le parquet, en pensant à nos corps glissés sur le bois, joue contre joue, avec le souffle de ma jeunesse, où tu me disais l'avenir. Du bout des doigts, la cadence des nuages, le thème d'un jeu de hanche, caché dans un manteau de suie, dont j'arrache les boutons un à un, sans mentir. Je n'aime pas cette loi de la pesanteur, ici, sur le pont du crépuscule, mais j'adore ces courbes. Parfois, le chagrin a quelque chose de sensuel, avec sa robe noire, ses talons hauts. Et je ris, et je tourne sur moi-même, les mains dans les poches de ta blouse rouge. Entre mes lèvres, j'exhale la fumée des liens, attachés et perdus. Et je finis par rouler sur le sol, mimant la mort de l'écriture, tandis qu'on brûle une guitare sur un tas d'épines toutes neuves. Trois petits éléphants. Trois petits éléphants avaient perdu leur maman sur le chemin de l'étang. L'étang des éléphants. Ils avaient peur du lion et de ses dents. Ils avaient peur des vautours tournoyants. Ils avaient peur des chasseurs braconnants. Ils avaient perdu leur maman. Les trois petits éléphants, éléphanteaux gris et blancs, entendirent des rugissements dans la savane, au soleil couchant. Alors, s'effarouchant, ils retournèrent sur leurs pas de géants. Ils avaient peur des faux hurlants. Ils avaient peur des serpents. Ils avaient peur des sables mouvants. Ils avaient perdu leur maman. Près d'un étang, l'étang des éléphants, ils retrouvèrent leur maman. Celle-ci, en les voyant, barille de joie très fortement. Puis, en les grondant, elle les attrapa gentiment, en les trompant, tendrement, et leur dit tout doucement, sans défense, vous n'irez pas loin, les enfants. Maintenant, allez vous coucher, garnement. Les trois petits éléphants, éléphanteaux gris et blancs, s'endormirent sans peine et rêvèrent d'un magasin de porcelaine. Le temps. Le temps est un migrant à deux aiguilles. Il nous gagne, on le rejette. Il nous perd, on le rattrape. Il nous alarme, on le remet à l'heure. On le passe, on le chasse. On y est tout le temps, migrant à deux aiguilles.
Comme le chameau, j'ai deux bosses dans le dos. La première est pleine d'encre, de brouillons, de poèmes jamais terminés. La deuxième est pleine de remords, de mensonges, de bêtises, d'insouciance, de temps perdu. Je ne sais pas laquelle des deux bosses est la plus lourde, mais j'ai compris que j'étais ici pour redevenir humble. Le cul dans le sable, je sens l'odeur de patchouli en caressant une aiguille qui ressemble beaucoup au bec d'un stylo. Au moment où je commence à pencher vers mon ombre, je vois un homme au loin. Un homme couché dans sa tignasse. Je m'approche lentement. Il est habillé comme moi d'une chemise déchirée, il porte des bottes trouées. Il dort. Je m'approche encore, plus près. Je le dévisage, comme si je regardais une carte inconnue avec un point d'eau introuvable. Mais il me semble que je connais ses traits, malgré sa barbe de 3 jours. Je connais ce nez, ses yeux, cette bouche. Oh non! Quelle horreur! C'est moi! C'est moi qui suis là, endormi dans ma tignasse, dans cette énorme tignasse brune. Et je ferme les yeux. Et je les ouvre à nouveau. Je suis à mon bureau, dans la pénombre d'un soir d'automne, et devant moi ce sablier qui a fait couler toute cette histoire. Le temps de dormir dans une marge. Merci beaucoup. Je me rends l'applaudisse à mon ami François Sorin à la guitare. Je veux remercier le Printemps des Poètes Angevin, Francis Carpentier, toute l'organisation bien sûr. Préciser que les collages qui sont ici sont de Florence Duffière et voilà, j'espère que vous avez passé un